だったら。Ar beth yw i'n wythnos nesa? Awyr iach. Dosa! Beco, sa'r gaf ma allan iddi. Sgatan! Godron dda, dyddi yma. Chora teg i chi fi. Mae fain di doi ti, rwan. Di destyn wyth. Oedd y fam mynd i weini'n doi ti. Dyna beth yr edrychodd hi arna i. A fi na'r ni hitha. A gwch chi beth ddod i thai? Mae dy drwsus di lyb, Toman, Bilw. Gwrandwch. Gwrandwch i gyd. Noson. Noson stormus fel heno oedd hi. A ffodd man yn dywych fel bol buwch. A dyma chi ifanc ar y deimlad rhyfedd. A pwy sy'n deud y stori yma, Begw? A fedrwch chi'n deud i newydd, da chi wedi deud y stori ar golla ar y mynydd flwyddyn diwetha a'r flwyddyn cynt. Begw? Mae'r ogan bach, mae eisiau sgwennu straeon pe fydd hi'n hun. Does gynnaf ni'n digon ond straeon yn hun heb fynd i gwneud nhw. O pa straeon? Drycha di mewn i'r tân, Begw. Be weli di? Pwdim plwm yn llosgi. Grigau ffarm. Y grib ucha, honno sy'n mynd dros y mynydd grig, ac i'r nefoedd. Dewiswch un efo pennill go neis yn efo. Wel, dyma un. Efo ci bach, de. Diawns, gyd i ddigon o gŵn adra. Wel, cath ynta. Ie, bwysau. Pegw, dyna lwc. Dewis di, gan mae un i dy fama dy dad ydi o. Ei, ti di dechrau sgwennu stori yna eto? Dwi'n mynd i sgwennu stori am sgatan. O, stori neud, ia. Naci, rhywbeth sydd wedi digwydd go iawn. A phwy di sgetan, lli? Y gaf. O, mae'r hogan bach yn hoff o gathod. Dyma
union beth. Ia. A dyma chi dda sbrigyn o gelyn yn ddiscount. Oes gyda yn y gath. Wedi bod yn gath bach ddrwg ddrwg. Roedd wedi bod yn bita super da. Y tatws, y rwydan, ac yn waith na dim byd. Y ci. Iwan. Tria naw. Gwely. Da chi ni wedi plytio nhw? Ti'n clywed? Gwely. Poeni mae o. Am be? Am chwarel. O Dduw, diolch mae'n cadw ni yn saff. A mwy na dim, diolch na frifwyd yn hat yn y chwarel fel William Thomas. Ac na ddeth adref ar drol fel William Michael. Cerig bydron, dych chi weld y graig yn llawn o doriadau. Trallod ydi ffordd Duw o brofi'n cariad tuag ato fo, Willie Roberts. Ie. Wel, gobeithio bydd y ganrif newydd yn datgelu hyn a newydd o lechi.
eich sgidio fan hyn, chi? Peidiwch chi a meddwl bod fi'n gwybod pwy nath. Nidai wrth eich tad chi, Winnie, Finny, Hadog, a fe gawch chi'r gweir fwyaf gawsoch chi erioed. Ww, mi gawch chi'r gweir fwyaf gawsoch chi erioed. Aw, aw, aw. Mair! Am be yw ti chwerthu'n y lempo? Ach, die maag. Zit waar, ik ga. Rosan llon i ddogan. Mam, be fes gyda gorau heddiw? Ddim dallan i'r eira. Be harai chdi ddogan? Mae'n ddiwrnod gwahanol tydi. Mae'n eira ar hyd y byd i gyd. Neid i'r tro rwan. Sgetan! Pws, pws, pws. Ti di weld yr eira? Thank you.
Sgetan! Stori cynio, dad. Unwaith. Amser maith yn ôl. Mi roedd na hogan fach mewn sgert goch yn byw mewn tŷ mawr crand yn hanol eira. Dafydd yn ffit yn mynd yn ôl i chwarel. Yna bod dim llawer o ddewis. Nid yw'n edrych ar laeth. Mae'n cyfennu ni eisiau tro. Os ar menyn ni hyn, di bod yn llawn gyffro ni fi'n fach. Sut i'r cwt grig ia? Ia, do. Gadwch chi rhywbeth. Fe'n ac i feddwl o'r bregath, roi gael. Dwi'n rhim. Alltu si'n gair o'n i. Rhaid bod i dda, mis i. Mae'n gwyl i'r weddw, o'n gael. Pa un. Sut mae fatha ben hyn, da mi? Cwyll garw ar ôl yr hen fywch ychan. Gethoch chi rhywbeth? Mymryn o doffi i'r ogan bach pan ddim dydd hi. Fo, fydd y droson o'n dau fi'n neud, Wan. Dwi'n mynd trio fod yn sal. Ac dwi'r. Na, gwrt siwr iawn. A fi nad i meddwl meindio cyn i'n hadlod o'r chwarel. A mi fyddi di hefyd. Helo? Mae Dani, William. Beco! Dwi'n gwybod bod chdi yna. Dwi'n gallu gweld trwy waliau. Oh, well. Dwi'n rhaid i Betsy clwc-clwc yn dynol i'r led, ie, dwi'n dweud? Na! Stopia! Stopia! Ie, Carl, ti'n dweud o'i neud? Fy sgwrt y gellwr nes neu sy'r hyn? Cymdach di ddim? Stopio, fy sgwrt y gellwr bach, da chi'n y credu ti awl bach a ni fym! Mike.
gen i bais newydd, dowch i weld o bore fory. Mair. Wedi dod i weld Mair. O'n i'n meddwl bod chdi'n sal. Blidodd mam. Mae Begw yma. I ginio. Dyro fendith ar yr ymborth hwn o ddiw dad. Y garnwm ninau, dy blant diolchgar. Amen. Amen. Fana. Bitwch. Psst, Bego. Mair. Anglesey potatoes. Oedd hi'n chwydd iawn eu bod hi'n dylon yma, ond o'n i'n cael cwnt honna ti bob dydd. Dwch o'n Begw! Monkey cat a monkey cat a tyrsia mil a tyrsia mil las. Dwi'n sgwch chi honna. Dach chi'n mynd i siop? Ydan, pwy di dyrfa chi? Y chi? Y fi sy'n mynd, nid y chi? Wel, dwi'n mynd adre eto. Wel di Begw. Dos di siop, a thudag owns o faco i mi. Gli, dyma ti ddim ma i wario. O, diolch! A Mair, ganddo fod ti'n mynd i siop hefo Begw, dyma ti eitha ddim ma i arbat helynt. Diolch. Ta boch! Ta boch! A
Alla fi o chi mor hir. Siarad efo hen ddyn y ffordd na, mi rantai. Begw, fi oedd. Fi o fi ddim. Cosa'n i ddim ar un ganddo fo? Oedd ar i chi, Mair, roed gymryd dim ag yno fo. Mair? Do. Fo ddudodd mai gwario'r oedd o fod. O'n i'm yn siarad efo chdi. Ti wedi bod trwy dydd? Yn sbio ry ddiring o rhyfedd i'r afon a... Mae Mair drws isaid cael cweir. Am be? Am i ddiwario dimau'r fferys am hofyn nhw, mam. Chi di ddim dod allan i chwarae eto. Twt, fawr o gollio sa hi byth yn ddod allan. Illan a ddaw hi allan. Illa fyd wedi hyrra'r illad. O, o, na i byth wario dim eto di mynd i roi fy holl bres i Begw. O, o! Byddwch tad adra gyda hyn, a byna heb roi tatws yn obsgwrs. Roedd Hughes dros nes ar thrafon? Mi roi di Hughes. Galwad i'r dyn y Mr Hughes. Mae o'n ddyn da be bynnag di wraig o. Ydy bregethwr os o bobl dda, mam? Wel, maen nhw i fod y dda beth bynnag. Y Mr Hughes ar hegi, weithiau. Wel... Swn i'n meddwl bod yn rhaid i hyd yn oed bregethwr ger hegi weithiau. Sa'n o llwngdod mowr i Mr Hughes, Drian. Beth di gollwngdod, mam? Mae'n sti, gael rhywbeth allan sydd wedi bod i mewn am hir. Rhywbeth a fi'n talwyd i fyny. A chdi, ti di dal di. Ia, bob tamad. Mae mama i'r gwneud te parti fi hefyd. A mae chdi ddipyn o fech dannau i fynd efo fo. A te o ersyn hwnna. Mae chdi. Ac i di wisgo dy sgidia gorau am heddiw. Yn lle mae chdi llisgo'r ein glogsia mwr. Fydda i'n union yn fath o Mair wedyn. Dim ond yn draed gobeithio. Sgert sgoch, a biaf o'i gyd. Mae gen i jelly. Twt, yn beth rhad yw hwnnw. Mae well gen i dyma, twt. Os ganddo chi reifo chi? Na, gwys. O. Gawch chi ddim pasio. Wi, gwad efo chi. Tendiwch chi, dda i'n mynd fel yr awal rhyw ddwrnod. A stopiau ddim nes y byddai'n Llundan, a mi gael ei weiniach a pres. Tydi mor weinion yma'n cael llor o pres. Nid at grachod rhyw fath a chdi'r dwi'n mynd. Ond at y fren hi nes Victoria ei hun. A mi gael ffrog sidan i fynd allan gyda'r nos. A mi gael gari a del efo gwallt crychlyd. Nid rhyw fath ar ein ogiau coman sy'n fforma. Farwel i Twm Ffini Hadog a'i wraig am byth bythoedd. Dyma i chi, Frenhines Sheba!
Larry fach, merch ei mam, gaiff y gwyn ar baraca. Hi gaiff ale per o'r berllan, yfed gwyn ar llestr arian. Larry fach, merch ei mam, gaiff y gwyn ar baracan. Larry fach, merch ei mam, gaiff y gwyn ar baracan. Hi gaiff ale per o'r berllan, yfed gwyn ar llestr arian. Larry fach, merch ei mam, gaiff y gwyn ar baracan. Clymed o deo, Erwini. Mi'ch les i chi. Dor o'r basgiad, na i mi. Mi lewod y fi stumog i. A rŵan, dwi am ychwipio chi. Lle ti di bod, ti'n iawn? Mi ddoli ad roi'r Winnie Finnin a dan glo Elin Griffith. Ta ddim ffit i fod y mis plant. Felly na fysa'n plant ni na fawr gwell, ta sa nhw di magu fatha hi, Mrs Hughes. Ciaraid, sa cwpl o'n un nhw. Tebyg at i debyg. Wel, mi ddylach chi o bob wybod, Mrs Hughes. Mae gras diw a'ch gyrodd chi ffynhonna trefryw a chfarfod Mr Hughes ac ni twm ffin i hadog. Mam, gyth wyn i ddod i da? Ti? Ia, te, efo digon o jelly. Rwy'n ddim yna fi'n dar goll er ddoedd yng Nghariad gorau. Waw! Cwranta, da ni bron iawn! Yno. Hei!
Diw werth sws. Werth mwy na sws. Yn un a gododd ei ben, yn uchel ti yn hen. Mae'r bobl yn gorfoleddi, halleluja byth, amen. Yn un a gododd ei ben, yn uchel ti yn hen. Mae'r bobl yn gorfoleddi, halleluja byth, amen. Sianin. Eto, eto! Dwi wedi mynd at dy fam am funud. Sy'n na ti, Sio? Mam, ond yn gofyn. Sa chi'n licio dod i deit i ni, fory? Yn lle ti'n byw? Ar y lôn sy'n mynd draw o ddiwrth y capel. Yn ymyl ti'r pregethwr? Ia, y drws nesa. Ydy dyna sy'n pregethwr na'n debyg o ddwad acw tra byddwn ni'n cael te? Dyna'r peth dwytha sa hyn i wneud. O, reit. Mi ddoi ta. Cefach brawd chi ddod efo chi? Pan fyddai'n mynd i fusit, ydy sa'n am isio bybys wrth yng Nghymffon. Wini, cer i neud bwyd i fi. Gofynnwch i'r slwt nid o. Be ddudis di? Slwt, ddudis di. Mae Lizzie Jane yn slwt. O, tyd yma! Gad lonydd i fi! Dyna ti, babi Del. Dew. Na chi le glân ma. Ty ni fel stabal. Wel, chi ddod at y bwr rwan. Jelly! Eto! Mae de parti anna chi bob dydd ma'r rhaid. Nadi, i chi mae hwn di wneud. Crempog! Da ni fel job ar y doman. Dyna'r slebog na byth y gwneud sgram. Mae Winnie'n mynd i wynnu i'r Cwi Victoria yn Llundain. Samuel, chi fynd i'r dren ar ôl nes at adre? Llundain e ddim i fi. Sa neb yn nabod i fanw. Roedd hyn wledd i mi am fus. Biti nes ar Sionyn wedi cael tamad. Mi ddari fi ofyn i chi do. O, fama o ti, a'n held y fol, a fi na heb neb i edrach ar ôl y plentyn yma, sydd adra'r funud yma. A chwilydd anna chi ddeli'n gryffydd i gynnwys peth fel hyn i'ch tu. Steddwch. Mi gylch fanad o de. A chrempog. Argol, Begol, beth wyt ti'n sgol? Fydd y dwrnod mawr, ta Shani? Cwcio babi sydd wedi hyn mlaen. Peidiwch na chi. Dwi'n si bod prodi'n bedri eto. Iawn, ffordd fe'n edrach, mewn i brodi dwy. Gwna i'm help o'n tyri atau, negos. Fe di nes mlaen ta? E? Cario gwaith, de. O ia, iawn. Ddo i acw gyntaf bedrau. Ti'n blad, ti hwnna?
Costa dwi. A pecan gyrraint. A byd i hwnna? I chi, da mam. Siani, di bilw beth di cyrraedd. O na, Laura, chwaith. Diogyn. Mi gollis dy gwaith. Ac mi gollis dy'r tre. Sbia. Siani! Siani, ti dyma? Wel, be ti'n meddwl ohoni? O, tydyn naw. Mae hynny'n ifanc ag yn iach. Tydyn naw. Llefrith a'r menyn y twlyn nesa, Siani. Llaeth Enwyn. Fwch chi werthio. Wyd chwart am geiniog. Byddwch chi'n gyfeithog fel o'r niwbro. Digon o bres i brynu. Ffrog sidan i ti. O, dim ond y gorau.